Ulamai warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan baasu. Harum taysan nafaru madihini isim farsu nafete loboni khabajante khabaju madihini sinasge hadith alqur'ani ujin khairi wajatu hawasni anatitu mulata khaysali olsifude sifai rabbihini رجاتي والخاس قويتاني ديني دنيا ملكاوي وليني جنة من جنة نفسيني علمائي يا تربي فاي دين إسلام هاي سنين نونغاي إفان كيسان بكا هندقاي ولفده ولين سنغاي دينو جتشوف حالي سيف مجاي قدرين كيسان رغمان التاي قلني خي يا ربي التاي دعوة قدي كمي ججبادو حواسك بلا راي قادو duhabbahu gariyyu to'addu yeroo amma mudhii jabeeffadhu kahii lafaa kahii tattaafadhu jajjabeessee ofii jajjabaadhu. Ulamai warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte mana keessan haatee bira hafte firaaf aalii wajjin bashannante caayaa haadhaaf abbaa mi'e hifatte eenyu silaa hawaasaaf hojjaate hin hawaasaa eegaatu to'ate hujii gaariif rabbiin si filaate hin dagamin bakka sanii kaate. daandii tolchitan karaa nu garsiiftan dukkanaa nu baaftan ifaa ibsitan aduu hakaa biyyatti baaftan hojii gaarii rabbiin isin faaye bakka guddaa fuudhee isin kaaye jazaan keessan rabbumaan ol taaye.